Hai guys, seperti judulnya, aku mau kasih tahu kalian cara membuat clay slime. Oke, bahan dan alat yang kalian butuhkan adalah bahan utamanya clay. Kalian bisa beli di Gramedia, sabun cair, ini aku lumayan mau habis. Air, kalian bisa pakai air mentah atau air minum, tapi aku rekomendasiin pakai air panas, tapi aku gak punya air panas. Lalu alatnya pengaduk dan wadah. Oke, let's get started. Pertama kita masukin claynya ke sini. Aku mau buka dulu ya. Kita masukin ya. Aku pakai segini. Lalu kalian tuangin air secukupnya. Aduk sampai merata. Aduk terus. Aduk terus ya guys. Sampai benar-benar menyatu. Kalian tuangin sabun. Ini aku udah dituangin. Air. Ini dia guys, teksturnya so foldable. Jangan lupa ditiru di rumah ya, gampang kan. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Cukup segini ya, bye.